Ase ayio amo neyende amange aisaranse eke nkomanya ase enchera y'oboikeranu, ritina ninche nkorokwa Vincent Onyancha. Igo togochaka emesa y'amang'ana amaya ase okorigereria amang'ana arengete esemi rituko ria rero aborokigwa baria ba kerasi kende gose form 1 nigo bachaka gosoa chisukuru aa amaiga y'ogokora amatemo abo a kerasi isano na isato gose KCPE. Omwaziri otenenete ensemo ye chisemi Ezekiel Machogu rituko ria rero gokwana Nigo ateba buna aborokigwa bonsi baria bakorete ekerasi isano na isato ya serikali nigo ebegete emeroberi bene, erio koeneki buna bonsi ngosoa bare ekerasi keria gia kianda gose form one. Ezekiel Machogu nigo atebire buna aborokia emilioni eyemo chimia ibere 50 nomo na batano na batato bonsi nigo bachia gosoa ase chisukuru. Chingaki echi Machogu nigo arokure ogotindi gochia ase abalimu abanene be chisukuru ase atebire buna mbabase kobatiga isiko gose mbabase komotiga isiko omwana onde bwensi Oyotabwati chibesa ase ekerengo buna ne school fees Machogu nigo atebire buna eserekari nigo yabeka emeroberi yonsi eri konyara koenekia aborokigwa bonsi ngosoa bare chisukuru. Igo babekire chibesa echi na gochia kobwatoka gochia chisukuru ao ao erio omorokigwa onde bwensi tabasete gotomwa nka ase eganga buna nokorigia school fees ase atebire buna abalimu mbachie koimokeria egetambo kere egetindi onye bakobaseria abana ase erieta buna ne school fees bagochia korigia. The number that has been able to transition from primary to secondary school is 1,268,000 because we are talking of 100% transition and we are asking the parents that no child should be able to remain at home that he or she has been has not been able to get admission in one of our secondary schools because we have enough vacancies, we have enough.